Елчӗк районӗнче йӑлана кӗнӗ пулӑҫсен турнирӗ иртрӗ. Унта ҫулсерен Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Каҫал тата Канаш тӑрӑхӗнчен килнӗ пулӑҫсем тупӑшаҫҫӗ. Пӑр ҫинчи ӑмӑртура кӑҫал кам палӑрнине Алексей Енейкин пӗлет. Родион Соловьев судьяна асӑнса иртекен ӑмӑртӑва пулӑҫсем ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр йышлӑн пухӑнчӗҫ. Таяпа Энтри ялӗ ҫумӗнчи пӗвене пурте тенӗ пекех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вунтӑваттӑмӗш хут иртекен пулӑҫсен турнирӗ кунта темиҫе хут та халӑха пухнӑ. Тупӑшу кашнинчех уяв евӗр иртет. Чи хӑюллисем малтанах ӑмӑртса пӑр шӑтараҫҫӗ. Кунта вӑйпа пӗрлех пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Ҫур метр ытла хулӑнӑш шӑннӑскер ҫӑмӑллӑн парӑнмарӗ. Ҫавах та кӗске вӑхӑтрах пӗве ҫинчи пӑр аренӑна ҫаврӑнчӗ. Тупӑшӑва пӗтӗмпе 22 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Кашнинчех виҫӗ пулӑҫ. Вакӑсен умне вырнаҫса ларнӑ хыҫҫӑн пурте мала тухас тӗллевпе ӑмӑртрӗҫ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри пӑр айӗнчен пулӑ туртса кӑларма пуҫларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара Патреккелсем тивӗҫрӗҫ. Ушкӑн ертӳҫи Николай Петров турнирти чи пысӑк пулла 242 грамм таякан уланкӑна туртса кӑларакан пулчӗ. Ҫавӑн пекех уявра пуринчен те вӑр-вар, чи ӑнӑҫлӑ тата чи сумлӑ пулӑҫсене палӑртрӗҫ. Вӗсене грамотӑпа тата асра юлакан парнесемпе чысларӗҫ. Тӳресем хӗрарӑм пулӑҫсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Йӑлана кӗнӗ туслӑх ӑмӑртӑвне Елчӗк ҫамрӑкӗсен фончӗ малашне те тивӗҫлӗ шайра ирттерес тӗллевлӗ. Тепӗр ҫула Патӑрьелӗнче таппӑр. Патӑрьелӗнче килсе кӗтӗп пулӗ те. Вара халь сӗтел хушшине. Тӗрлӗ районтан килнӗ хастар пулӑҫсем кӑвайт ҫинче хуран ҫакса пӗҫернӗ вӗри пулӑ яшкипе тата ытти кучченеҫсемпе сӑйланчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Петр Никифоров.